Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Komratdakı Stepan Koroglu adına gimnaziyanın gagauz dili üüredicisi Vera Afanasyevna Arakelän. Zaman hayır olsun sizä, Vera Afanasyevna, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi. Da bakmadan ona, ani büün sıkı grafiinizdä, siz hep kadar buldunuz vakıt da geldiniz büün bizim studiyamıza. Zaman hayır olsun. Çok sevinerim, ani teklif ettiniz da biz büün sizinnän barabar bulunêrız. И вам добрый день, Наира Артуровна. Спасибо огромное за то, что приехали, нашли время и принимаете участие сегодня в нашей программе. Спасибо. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez. Bizim studiyada kalın bizimnän. Paalı musaafirlär, nicä bileriz, her yıl canavar ayın 5-indä bütün dünnedä bakılêr hepsi üüredicilerin, üüretim sferasının uzmannarın yortusu gün, açan nişannêêrlar üüredicilerin kaliteli üüretim prosesin rolünü hepsi uurlarda, hep ölä onnarın paasız yaptıklarını cümnenin ilerlemesindä. Ölä bir üüredici siz dä, Vera Afanasyevna. Bileriz, ani baaladınız kendi yaşamanızı taa gençliinizdän üüredici zanaatınnan. Neçin maasuz üüredici zanaatınnan? Buyurunuz. Bu zanaatı ayırdım, çünkü çok bilgili üüredicilerim vardı, angıları çok fikir koydular bana. Hem çalıştılar üüretmää üüsek uurda kendi predmetlerini, götürmää onnarı, annatmaa. Çok aktiv oldum kendi üürenmäk prosesindä, her taraftan çalışardım, olayım ilerdä, bileyim hepsicini da gideyim ileri hem dooru yoldan. Onun için onnarın yardımınnan bän çalışêrım 35 yıl bizim okulda, gimnaziyada Stepan Kuroglunun adına. Çok patriotum, pek beenerim kendi ana dilimi, beenerim benim devletimi, benim kasabamı hem benim okulumu. Ne kadar olacek günüm, çalışacam ileriyä dooru da götürmää ana dilimi, gagauz dilimi. Burada lääzım nişannamaa, ani siz maasuz başardınız bu okulu. Söleseniz, Vera Afanasyevna, angı klasta sizä geldi bu fikir, ani siz ileri dooru baalayacınız kendi yaşamanızı üüredicilik zanaatınnan? Bu fikir bana geldi, düşünerim, taa büük klaslarda, deyecez ölä, sekizinci, dokuzuncu klasta, düşünärdim olmaa üüredici. Çünkü beenärdim bu zanaatı, ani işimiz baalı uşaklarlan. Ani lääzım bilgileri götürmää, vermää, hem her sıra kendimiz lääzım üürenmää, deyni olalım uşaklarlan bir zamanda, bir vakıtta, bir fikirdä da gitmää onnarlan ileriyä dooru. Durmamaa bir erdä, ama her kerä aaramaa naşeysä, aaraştırmaa eni, çıkarmaa o enilikleri, üürenmää kendimizä, da sora bu bilgileri getirmää uşaklara hem vermää onnara. İstediniz sölemää, ani olmaa bir uurda hepsinnän. Hepsinnän bir uurda hem zamandaş vakıdında, annêêrsınız. Çünkü erindä duracan, ilerleyämeyecän. A ölä lääzım her sıra kendin üürenäsin, kendi kendini üüredäsin eni eniliklerä, ne olêr şindiki zamanda, da götürmää onnarı uşaklara, da ozaman biz onnarlan barabar da olacez, bir uurda olacez. Hem dä olmaa örnek herbir uşaa. Herbir uşaa. Göstermää her taraftan örnekleri. İnsan tarafından, bilgi tarafından, can tarafından hem başka taraflardan. Çok saa olun. Наира Артуровна, вы пошли по стопам своей матери, работаете в одном учебном заведении автономии с Верой Афанасьевной, это лицей имени Степана Курогла, муниципия Комрат. Более 8 лет преподаёте языки. Это английский и молдавский. Насколько интересно изучать нашим детям эти два языка? Я хочу сказать, что у нас замечательные, познавательные дети. У нас дети идут в ногу со временем, и мы, учителя, не отстаём от этого. И дети наши с удовольствием изучают языки. Они понимают, что нужно знать и государственный язык, и иностранный английский международным, европейским является. Поэтому мы, как учителя, мы всегда стараемся, чтобы наши уроки были интересные, чтобы дети наши с удовольствием приходили на уроки, развивали свои знания. Поэтому всегда с радостью и с улыбкой мы встречаем детей на уроки наши. И действительно интересно у вас проходят занятия, потому что я не единожды побывала. За это вам огромное спасибо, отдельное спасибо. Спасибо. Прям точно в точь пошли, Вера Афанасьевна. У неё такие интересные тоже предметы. Стараемся. У неё интересные уроки. Сидишь и прям как будто такое ощущение, как будто находишься именно в той теме. Со всеми наравне, с учителями, с учениками. Неважно, разница в возрасте какая. Спасибо огромное вам за это. Vera Afanasyevna, nesoy büünkü gençlär, havezlän mi okula gelerlär, deyecez, kiyatları açêrlar, okuyêrlar, üürenerlär hem dä yapêrlar evdeki işleri, ne vererlär okulda üüredicilär? Maasuz te siz dä. Neçinki saklamayacez, ani gadjetlar oldular insannarın yaşamaların bir payı, maaliz gençlerdä. Bir taraftan bu islää, ama başka taraftan bu büük köstek, söleyecez, üürenicilär için. Cuvap verecäm bu soruşa, ilkin ii taraflarını söleyecäm, sora kötü taraflarını. Çünkü biz bu pandemiyaylan biraz baktık, nicä bizim yaşamamız diişildi. Hem nesoy oldu ii tarafları, nesoy da kötü tarafları. İsteerim sölemää, ani uşaklar havezlän gelerlär şkolaya. Açan onnar bulundular onlayn uroklarında, bunu duydular diil salt uşaklar, üürenicilär, üüredicilär, ama analar, bobalar da gördülär kötü tarafını. Elbetki, hepsi uşaklar kendi büünkü yaşamasını baalêêrlar gadjetlarlan. Burada bu taraftan var nicä sölemää, ani onnarın var genä iki tarafı, hem ii tarafı, hem kötü tarafı. Çünkü var nicä aaraştırsınnar, bulsunnar, yapsınnar tehnika tarafından çok önemli, çok gözäl işleri. Ama ani baalı sutkalarlan, deyecez, 24 saat. 24 saat da oturêrlar, onnar da çıkmêêrlar dışarı, deyecez, buluşsunnar kendi dostlarınnan, yapsınnar, yardım etsinnär, yanında bir iş analara, bobalara, aul içindä. Onnar taa çok oturêrlar, onnarlan baalı o kadar onnara, ani hiç görmeerlär, ne olêr dolayında, deyecez, naturada. Ne zaman güneş çıkmış, ne zaman yaamur, ne zaman suuk olmuş, o kadar onnara baalı. Bu kötü tarafı. Çok köstek koyêr onnara büünkü yaşamakta. Onnar görmeerlär bizim yaşamanın paalılıklarını, gözelliini. Çünkü baalı herkerä gadjetlara. Ama ii tarafı ne, ani annadılar hem gördülär, ani zor, açan geçer bizdä bizim derslerimiz, onlayn urokları yapêrız da uşaklar annamêêrlar ölä, bekim, nicä istärdilär annamaa materialı, üüredici görmeer o uşaa gözlerindän, nicä biz açan bulunêrız klas içindä, bän görerim onun duygularını, duyêrım, bän görerim onun becermeklerini, salt gözlettim ona, annêêrım, annadı mı materialı, osa annamadı mı, yaklaştım ona, gördüm, yazêr mı, yazmêêr mı, kontrol ederiz, yardım ederiz, söleriz, olêrız onnara arka, hem dä bizim sözümüz biri-birimizlän, buluşmamız biri-birimizlän, duygularımız, ani var, biz onnarı duyêrız salt o zaman, açan biz bulunêrız barabar, hem, deyecez, bir kabinettä, bir odada, bir okulda, da var nicä kolaylığımız bizim selemneşmää, görmää biri-birimizi, lafetmää, konuşmaa. Ama açan biz virtual biri-birimizlän buluşêrız, lafederiz, konuşêrız, orada yok o duygular, yok o paalılıklar. Onun için sanêrım, ani var hem ii tarafı, hem kötü tarafı. Barabar söleyecäm, üüredicilärlän hem dä üürenicilärlän bu onlayn rejimindä üürendilär analar, bobalar da. Üürendilär dä, onnar gördülär bizim ne kadar zor zanaatımız, ne kadar bizä zor geler. Onnarda ayledä bir, iki, üç uşak, deyecez, ölä. Onnar lääzım kontrol etsinnär. Ama bizdä Herbir klasta var 30-ar uşak, da hepsinä lääzım yaklaşasın, hepsini duyasın, hepsinä söz bulasın, da kimseyi küstürtmemää, kimseyi acılamamaa, ama olmaa onnarlan bir erdä. Ana-bobalar gördülär, ne kadar cuvaplı üüredici zanaatı. Çok saa olun, bölä derindän, Vera Afanasyevna, annadêrsınız. Soruşum bölä olacek Наира Артуровна. Представители этой профессии, профессии учителя, несут социальную ответственность за воспитание подрастающего поколения. От них зависит, насколько эрудированные, образованные и воспитанные граждане будут управлять нашей страной завтра. Наира Артуровна, а почему решили связать свою жизнь с преподавательской деятельностью и пошли по стопам своей матери, Веры Афанасьевны? Ну, так, наверное, суждено было и получилось по воле судьбы. С самого детства мама являлась для меня ярким примером профессионализма, учителя с большой буквы. Ещё будучи маленькой, я была на её уроках, видела, как строятся её уроки, какие у неё тёплые взаимоотношения с учениками, с коллегами. Также я благодарна и учителям в школе нашей. Я 5 лет проучилась в нашей гимназии Степана Курогла и потом продолжила до 12 класса в лицее имени Гайдаржи. И, конечно же, мне посчастливилось и в одной, и в другой школе встретиться с такими прекрасными педагогами, которые являлись и до сих пор являются для меня примером подражания. Вот в какой день вам эта мысль пришла, то, что вы должны дальше идти учиться именно по стопам своей матери? Это практика в университете. Да, потому что пока не столкнёшься с этим, да, то есть я поступила, но я ещё не знала, как в итоге сложится всё. Но когда я проходила практику, я поняла, и коллеги, и мои учителя в лицее имени Гайдаржи, они также меня очень-очень поддержали, семья, родители. И я тогда поняла, что у меня действительно получится. Мне очень понравилось с детьми. Я поняла, что контакт есть, и взаимоотношения такие тёплые складывались с родителями. Нам на практике дали возможность полностью окунуться в учительскую деятельность и поработать и с родителями, и с учениками. И вот именно в этом процессе я сделала вывод, что у меня получится. И получилось, и получается. И слава Богу, и дальше получится. Bütün dünnedä hepsi üüredicilerin, üüretim sferasının uzmannarın yortusu kararlandı UNESCO'lan 1994-cü yılda, angısı bakılêr 100 devlettän zeedä. Bu sırada Moldovada da, Gagauz avtonomiyasında da. Vera Afanasyevna, siz çalışêrsınız 35 yıldan zeedä üüredicilik sferasında. Verersiniz lääzımnı bilgileri üürenicilerä, angılarına görä kurulêr herbirin yaşaması ileri dooru. Kabledilmiş okullarda bilgilär yardımcı olêrlar ayırmaa sevän zanaatı. Bir laflan deyecez, büük uzman olmaa ileri dooru. Korkmayacam bu laftan, adam olmaa, insan olmaa. Nesoy lääzım olsun üüredici hem dä üürenici mayalez zamandaşta? Çünkü bu kadar yıl çalışêrsınız, siz çeketirdiniz 35 yıl geeri çalışmaa, ozaman başka vakıttı, şindi başka insan, başka gençlär. Söleseniz, sizin bakışınıza görä, nesoy lääzım olsunnar büünkü gün nicä üüredicilär, nicä üürenicilär? Bän isteerim sölemää, ani bizim üüredicilär, üürenicilär herzaman çalışêrlar. 35 yıl geeri, şindi dä üüredicilär çalışêrlar. Çalışmasaydılar, olmayacek bizim ii üürenicilerimiz, olmayacek bizim, deyecez, üüsek uurda, zanaatta insannarımız, olmayacek agronom, olmayacek doktor, olmayacek yurist hem başka zanaatlar. Herbir zanaat çekediler üüredicidän. Ve onun için üüredici 24 saat, barınca söleyim, ani çalışêr, götürsün üüsek uurda kendi zanaatını, da üürenicilär alsınnar o bilgileri, da bulsunnar kendilerini bu yaşamakta. Çünkü herbir adam, herbir kişi, onun zanaatı çekiler üüredicidän. Onnar becererlär vermää onnara bilgileri, onnar da becererlär ayırmaa zanaatı, angısınnan baalayaceklar ileriyä dooru yaşamasını. Onun için sanêrım, ani herbir zamanda çalışardılar üüredicilär, şindi dä çalışêrlar, iki oka varınca söleyim, taa zeedä çalışêrlar, çünkü çok eniliklär var tehnika tarafından, çünkü çok var instrumentlär bizim işimizdä, da biz dä lääzım kalmamaa aşaa, kalmamaa geeri üürenicilerdän, zerä onnar çok işleri becererlär, bilerlär, varınca söleyim, taa ii bizdän dä. Dooru. Annêêrsınız nicä? Onnar taa hızlıca kapêrlar. Biz kapêrız taa enikundan, taa yavaştan. Onnar ilk sıradan varınca kapsınnar. Biz kapêrız o enilikleri ikinci sıradan, bekim dä üçüncü sıradan. Ama hep o kadar çalışêrız olmaa onnarlan bir uurda, gitmää onnarlan bir basamakta. Çünkü biraz kalarsaydık aşaa dooru, sän yok ne yapasın okulda. Onun için bizä lääzım gitmää ya da barabar, ya da biraz ileriyä dooru bakmaa. Ama diil geeri. Diil geeri. Yok geeri. Geeri yok bakmaa. Salt ileri. Olarsaydı islää, olmarsaydı, gecä-gündüz lääzım çalışasın bu uurda, taa olunca kirletmeyäsin, korkmayacan bu laftan kendi suratını, utandırmayasın üürenicileri. Dooru, dooru lafınız. Ölä bir çıkış varınca yapmaa. Çünkü inovaţiya asiri şindi. Kayılım sizinnän. Elbetki, eniliklär, onnar her gün, her gün nesoy eniliklär dä, nicä siz söleersiniz, biz başka zamanda üürendik, onnar şindi başka zaman. Onnarda başka bakış ta. Bakış ta, fikir dä, düşünmeklär dä, hepsi başka. Hepsi başka. Biz geeri yok bakmaa, gideriz salt ileri. İleri gidecez, olacek fayda, görecez çıkışları. Dooru. Учитель — специалист, который передаёт знания в той или иной области, навыки, полученные в процессе труда, а также делится практическим опытом. Профессия учитель — симбиоз разных человеческих возможностей. Люди, владеющие ей, должны иметь широкий кругозор, уметь грамотно говорить, обладать даром убеждения и талантом коммуникатора. Все эти качества присущи вам, Вера Афанасьевна, и вам, Наира Артуровна. Как вам удаётся сохранять эти качества? Пожалуй, начнём с вас. Наира Артуровна, пожалуйста. Здесь можно продолжить предыдущий ответ Веры Афанасьевны, что мы всегда идём в ногу со временем и не имеем права отставать. Где-то учимся друг у друга, где-то у учеников. Ученики, понятно, что от нас, да, что-то берут для себя в плане усовершенствования, да, мы являемся примером для них. Учитель всегда, мы проходим различные курсы, вебинары. У нас всегда мы обмениваемся опытом. Не только коллеги внутри школы, мы также и сотрудничаем с другими школами, с другими регионами, для того, чтобы всегда взять для себя что-то полезное, развиваться, идти в ногу со временем. Сейчас очень развиты IT-технологии, которые мы также и на уроках применяем, и в планировании каких-то мероприятий тоже, да. Поэтому учитель никогда не стоит на месте. Вообще наша профессия подразумевает вечное обучение, да. Всегда нам есть чему учиться, к чему стремиться, совершенствоваться и развиваться. И учитель тот, который имеет желание, конечно, всегда всё получается. Главное, здоровье чтобы не подводило, и желание чтобы было. Да, да, в первую очередь желание, потому что когда, как говорится, глаз горит, всегда всё получится. Мы поддерживаем всегда друг друга. Коллеги, очень часто мы группами посещаем какие-то семинары, потому что никто не хочет отстать друг от друга. Мы все хотим быть в ногу со временем, и молодые специалисты, и коллеги с опытом. Мы всегда друг у друга учимся и стараемся быть друг для друга примером. Какая гордость для Веры Афанасьевны. Спасибо. Спасибо. Я горжусь, да, своей дочкой, и мне очень приятно, что мы работаем с ней в одном коллективе, и она проявила себя за этот небольшой срок работы, и с уважением к ней относятся и с любовью и дети, и родители, и коллеги. Поэтому мне приятно, и я горжусь, что у меня такая дочь. И весь педагогический коллектив с уважением относится к Наире Артуровне. Vera Afanasyevna, artık geçecäm genä o soruşa, nasıl sizä uyêr korumaa hepsi bu kaliteli. Söleyecez, ani uşaklar, söleyecäm, ani alsınnar hepsi lääzımnı bilgileri, etişsinnär o bilgilär onnara. Siz, bilerim, ani pek gözäl lafedersiniz, ana dilini ilerledersiniz. Bu uurda çok işlär yaptınız. Gagauz Respublikanın başlantısında durdunuz. Muzey kendi okulunuzda açtınız. Hiç erinizdä durmêêrsınız, nicä tek karınca, 24 saattan alem taa zeedä siz çalışêrsınız. Nasıl sizä uyêr bu işleri hepsini yapmaa, söleseniz? Neredän sizdä bu kadar kuvet alınêr? Ölä benim kalitelim, nicä siz sölediniz. Canım ölä, annêêrsınız. Ani lääzım çalışmaa, lääzım yapmaa, lääzım üüretmää. Da biz lääzım büük insannar olalım, örnek bizim uşaklara. Kaybelmesin bizim dilimiz, annêêrsınız. Onun için dä çalışêrız ne kadar taa çok yortu geçirmää bizim okulda uşaklarlan barabar, analarlan, bobalarlan barabar. Teklif ederiz başka insannarı, görsünnär, işitsinnär, lafetsinnär. Zerä biz çalışmarsaydık, o zaman kim? Dooru. Uşaklar, onnar yaşamanın çiçekleri. Onun için bu çiçeklär lääzım açsınnar da ileri dooru gitsinnär, da bizim devletimiz, bizim avtonomiyamız olsun zengin, kaavi, hem dä bu paalılıkları korusun, adetleri bizim. Halis gagauz adetlerini, istoriyasını hem kulturasını. Stepan Kuroglu gimnaziyasının, söleyecäm, kapularından çok çıktı üürenmiş, bilgili uşaklar, angıları oldular büük insannar yaşamakta, da bu pek sevindirer. Bu sırada benim kızım da başardı, siz kendiniz bilersiniz, üüsek okulu. Mediţina uurunda, bunun için sizä bir ayırı saa ol, çünkü çok kuvet koydunuz. Onun da vardı havezi üürenmää, nicä dä başka uşaklara. Bu sırayı var nicä çok sıralamaa, çünkü çok, çok üürenmiş uşaklar bu okuldan çıktılar. Büün, canavar ayın 5-i, ayırılı diil ansızdan, maasuz büün, 1966-cı yılda kabledildi ilk halklararası dokument, angısı belli etti üüredicilerin işinin koşullarını. Çünkü laf gider koşullar için, Vera Afanasyevna, söleseniz, hepsi mi lääzımnı koşullar var büünkü günnär üüredicilär için, deyecez, sizin üürenmäk kurumunuzda? Bizim gimnaziyada çalışêrlar, olsun hepsi koşullar, çünkü onnarsız yok nicä götürmää büünkü gün bizim dersleri. Uşaklar lääzım bu enilikleri, hepsi inovaţiyaları bilsinnär, görsünnär, kullansınnar. Herbir üüredicидä var tehnika, angısının kolayınnan götürer urokları, uşaklar göstererlär kendi becermeklerini. Çalışêrız almaa taa, bakmaa, nesoy proektlerdä kendilerimizä koşulmaa deyni olsun bizdä hepsi bu koşullar, da biz dä barabar hepsinnän gidelim. Yardım ederlär analar, bobalar. Onnar severlär bizim okulu, çalışêrlar bizimnän barabar. O da olsun üüsek uurda. Hem isteerim sölemää, ani açan bu geçmiş yılda, 2021-ci, 2022-ci yılda yaptılar çıkışları. Bizim okul gimnaziyaların içindän aldı ikinci eri avtonomiyada. Bu bir üüsek nota. Da metinnik bizä. Şükür ederiz anaları, bobaları, uşakları, onnarın çalışması, bizim üüredicilerin çalışmasını, angısı çıkardı bizi bu uura. Da bän sanêrım, ani ileri dooru da biz çalışacez bulunmaa bu uurda, varınca taa üüsek tä kalkmaa, ama aşaa inmemää. Allah yardımcı olsun sizin işinizdä ileri dooru da, Vera Afanasyevna. Çok saa olasınız. Наира Артуровна, я думаю, что вы и своим детям будете прививать любовь к языкам. И это будет династия учителей. Да, вполне возможно, я тоже так думаю, потому что дочка моя с таких ранних лет уже проявляет интерес к языкам. И надеемся, что да, продолжится династия. Вполне возможно. Расскажите, пожалуйста, с чего начинается ваш день рабочий? Рабочий день начинается, он начинается рано. Я думаю, что как у всех учителей, у всех педагогов. Я прихожу на работу, конечно, всегда с улыбкой, с хорошим настроением, потому что наш настрой обязательно должен быть позитивный, он всегда передаётся детям. И день начинается с улыбки, потому что я занимаюсь любимым делом. Ну, сегодня у вас есть уникальная возможность поздравить всех учителей с профессиональным праздником. Да, я, конечно, воспользуюсь с удовольствием этим случаем. И, уважаемые коллеги, я хочу поздравить всех. И Главное управление образования Гагаузии. Я хочу поздравить наших коллег с нашей гимназии. Я хочу поздравить всех моих замечательных учителей, которые учили меня. Я хочу поздравить всех ветеранов-педагогов, всех молодых специалистов, начинающих. От всей души поздравляю вас с профессиональным праздником, с Днём учителя. Пожелать хочу прежде всего, конечно, крепкого здоровья всем, успехов во всём, во всех начинаниях, мира, благополучия, счастья, чтобы каждый день приносил радость, доброту, хорошие вести и любви, потому что без любви жить невозможно. Пусть любовь будет в ваших семьях, пусть каждый день начинается с любви к делу, к ученикам, коллегам, к друг другу. Счастья и всего самого наилучшего. Вера Афанасьевна, sizin dä bir var kolayınız kutlayasınız avtonomiyanın, söleyecez, Moldova devletin bütün insannarını, angıları baaladılar kendi yaşamalarını üüredicilik zanaatınnan. Çok saa olasınız. İlkin isteerim şükür etmää sizä, ani teklif ettiniz büün bizi sizin kompaniyaya, yapalım bir kolverim barabar. Sizä dä saalık dileerim. Olsun bizim yaşamamız gözäl, olsun bizim yaşamamız ii. Hem ne çalışêrsınız sizin işinizdä, ilerlesin, hem olsun her kerä üüsek uurda. Bunu bän sizä baaşlêêrım. Çok saa olun. Şindi isteerim kolegaları kutlayım. Saygılı üüredicilär, bän mutluyum, ani büün var kolaylıım sizi bizim profesional gününnän kutlamaa. Dileerim sizä saalık, kısmet, inan, umut hem sevda. Yaşamanız olsun uzun hem faydalı. Üürenicileriniz olsun talantlı. Siz her kerä olasınız saalıkta, götüräsiniz üüsek uurda kendi işinizi, sevinäsiniz uşaklarınıza, aylenizä hem işinizä. Çok sevinerim, ani biz, üüredicilär, çalışêrız bizim Vatanımızda. İsteerim, hepsiniz olasınız patriot, seväsiniz ana dilinizi, seväsiniz devleti, seväsiniz bizim topraa. Kutluca olsun yortunuz. Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasının uzmannarı kutlêêrlar hepsi üüredicileri zanaat yortularınnan, angısını biz şükürlük laflarınnan hepsimiz barabar tutêrız. Ko herbir üürenmäk yılı başarılı olsun. Üürenicilär sevindirsinnär sizi kendi ensemelerinnän hem dä başarılarınnan, hem dä, elbetki, usluluk dünnedä, saalık, ii başarılar sizin diil kolay işinizdä. Çok saa olasınız. Çok saa olun, siz dä buldunuz vakıt da geldiniz büün, katıldınız bizim Gagauziya gün-gündän programasına. Elbetki, nesoy karı çiçeksiz hem dä nesoy yortu çiçeksiz. Biz bütün Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarının adından baaşlêêrız, Vera Afanasyevna, bu çiçekleri sizä. Çok saa olasınız. Вера Артуровна, эти цветы вам. Спасибо огромное. С праздником ещё раз. Спасибо большое вам. Şükür ederiz. Te bölä gözäl laflarlan, bölä gözäl çiçeklärlän başarêrız büünkü bizim programamızı, saygılı siiredicilär, hem Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra getireyim sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Komratdakı Stepan Koroglu adına gimnaziyasının gagauz dili üüredicisi Vera Afanasyevna Arakelän hem dä Naira Arturovna Dülger, ingliz hem rumın dilleri üüredicisi. Bän sizä söleyim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında. Yortucuk kutluca olsun.